yang dibuangkan amel. Mansubun alal maf'ulil mutlaki mahzuful amil. Jarran, ya, geuirab jih keu maf'ul mutlak. Mansub jih deungon amel nyang ka geubeuh. Geuti-geuti jih jarra jarran. Ya, berlaku ia akan sebagai berlaku. Nyan saboh macam, i'rab jarran maf'ul mutlak, atau di ateueh hal deungon geutakwil keu sifeut. Ya. Ai halumma, ya, jarran. Ya, hingga kemudian seterusnya, hal keadaannya itu yang berlaku ia. Jarran geutakwil keu jarran. Ya, geutakwil keu isim fa'il. Halumma itu kalimat dengan makna seruan kepada sesuatu. Ya, doa kepada sesuatu, makna jih seruan. Ya. Saban lagée kalimat ta'al. Ya. Ya, ta'al, ya, makna droe ta'al pu ke sini, ya, atau kemarilah. Ya. Ta'al, ta'al keunoe. Ya, miet bahasa Aceh. Maka ada ianya halumma itu yang lazim dan terkadang-kadang dipakaikan akan dianya halumma nyan hal keadaan mutaaddi. Contoh seumpama halumma syuhada'akum. Ai ahdiruhum, artinya peuhadir olehmu akan mereka itu syuhada. Ya. Jadi, meunyoe peue kheun makna halumma, ka keu ahdir. Kemudian, peuhadir olehmu. Meunyoe tapeugét jarra nyan fi'il amar, jurra berlaku olehmu, akan sebagai berlaku hingga uroe kiamat. Jadi, halumma nyan isim fi'il? Saban lagée ta'al. Ta'al nyan isim fi'il amar. Ta'al. Ke sini je, atau kemari, keunoe. Ya. Seruan. Meunyoe di sisi ulama Basarah dan bermula dianya halumma itu yang dimurakkabkan di sisi ulama Basariyun, pane geumurakab daripada ha tambih dan daripada lumma. Nyang paleng kureueng kan beutingat daripada peugah, teuteutép laén teuhék di, teunoe geupeugah aju. Eh? Nyoe gob jameun até na geuh nyoe ka geutuléh keunoe likot. Nomor sekian, 327, berbicara tentang halumma jarra. Di dalam kitab, tangieng lé. Tateupat. Meunyoe di sisi ulama Basariyun, ya, halumma nyan tersusun daripada ha tambih dan daripada lumma. Ka'annal munadi, seolah-olah orang yang menyeru itu bermaksud ia. Bermaksud ianya orang menyeru. Nah. Lumma. Nah. Nafsaka ilaina. Ai dumma nafsaka ilaina. Makna lumma, dumma. Ya, rapatkan olehmu, atau campur olehmu akan dirimu kepada kami. Atau qarrib, ya, dekatkan olehmu. Dan dibuangkan akan alif daripada ha. Ya, ha alif nyang na bak ha tambih geubeuh karena takhfif. Ya, pakon geutakhfif karena le pemakaian. Ha tambih lumma, Ya. Isim fi'il amar. Kalimat dengan makna doa bunoe berarti. Ya. Meunyoe di sisi ulama Kufah, murakkab halumma nyan daripada hal dan umma. Ya, hal dan umma. Makna jih peue? Ya, uqsud, kasad olehmu. Maka dipindahkan akan harkat hamzah kepada lam. U geupindah bak lam. Jeuet halu. Wa suqitat, digugurkan akan hamzah. Ka keu halu. Geubeuh hamzah. Dari umma bunoe jeuet keu halumma. Makna jih kasad olehmu. Ka. Jadi kejadian Harut dan Marut, ya, nyan penyebab jih adalah syahwat. Nyan, peue keu gohlom sejarah nyan na pembahasan. Harut Marut nyan malaikat bukon. Nah. Nyang malaikat pakon meunafsu. Nyang malaikat ka hana meunafsu. Nyoe Harut dan Marut meunafsu. Definisi malaikat keu saboh makhluk nyang halôh nyang diciptakan lé Allah Taala, ya, tanpa nafsu. Binatang geupaké nafsu tanpa akal. Ureuëng na nafsu, na akal. Bak teungoh-teungoh ureuëng toe dua ho, keu malaikat pih toe, keu leumo pih toe nyoe. Keujeuet na ladôm ureuëng meumalaikat, ladôm ureuëng meuleumo, ladôm meukaméng. Jadi meunyoe taék u ateueh toe malaikat, meunyoe tatreun u yup, ka toe binatang. Nah. Qauluhu, qalal musannif rahimahullah taala, summa hadisu Harut wa Marut. Huma ismani Siryaniyani lil malakaini. Keduanya, bermula keduanya Harut dan Marut itu dua boh isim yang Siryani, yang bangsakan kepada Siryani, Pusuryani dengan Pusiryani. Ya. Ya, Siryani. Ya. Bagi soe dua boh nama nyan, bagi dua droe malaikat. Wa muni'a sarfuhuma, dan ditegahkan akan saraf keduanya karena ujmah wal alamiyah. Karena ajamiyah dan alamiyah. Siryani nyang kon Arab. Haruta wa Maruta. Hana kheun Harutan, Marutin hana. Karena sababu fi sya'nihima syahwat. Adalah sebab pada kedudukan keduanya itu syahwat. I'lam, ketahui olehmu bahwa sungguh para mufassir itu menyebut oleh mereka itu bagi dua ini malaikat akan kisah yang besar lagi yang panjang. Ya, jadi para mufassir yang tentang malaikat nyan na sejarah yang rayeuk. Ya, dan panyang, raya panyang sejarah. Ya, kan? Ya, rayeuk dan panyang. Nyoe bahasa geutanyoe raya panyang. Ya. Ureuëng Arab awai keu rayeuk. Bermula kesimpulannya kisah, ya, nyoe tabaca aju ilée. Nah, kesimpulan tu na keudroe lagée lam tauhid tu. Dan bermula kesimpulannya kisah itu bahwa sungguh para malaikat manakala geudebat oleh mereka itu malaikat dengan kata mereka itu, "Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima'a." Adakah Engkau jadikan di dalamnya bumi akan siman yang membuat kerusakan nyaman di dalamnya bumi dan akan menumpah ia nyaman akan darah? Watée Allah Taala neupeugah bak para malaikat, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," sesungguhnya Lôn ka Lôn peugét di dalam bumoe nyan sidroe khalifah. Watée neupeugah lé Allah Taala bak para malaikat, neudebat lé malaikat, "Apakah Engkau telah menjadikan orang yang membuat kerusakan dan menumpahkan darah di dalam bumi, ya Allah?" Oh, ka neupeugét ureuëng peureuleuh bumoe, ya Allah. Ka neupeugét ureuëng untuk meurô-rô darah. Nya, nyang tanyong lé malaikat. "Wa madahu anfusahum biqaulihim," dan memuji oleh mereka itu malaikat akan diri mereka itu malaikat dengan kata mereka itu, "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ya, pujoe droe lé para malaikat. Kiban geukheun, "Wa nahnu nusabbihu bihamdika." Sedangkan bermula kami, itu kami ucap tasbih dengan pujian Engkau dan kami ucap takdis bagi Engkau. Meunyoe kamoe para malaikat, ya Allah, nyan selalu dalam mengucapkan subhanallah walhamdulillah, subuhun qudus. I kamoe, kamoe tasbih, kamoe tahmid, kamoe takdis keu Droe. Nyan meunyoe ka neupeugét nyan khalifah nyan. Ya, nyan bina bumoe lé. Oleh nyan akan meurô-rô darah. Ya. Hai kheun malaikat. Ya, beutôi, ya. Ya, reuloh bumoe, peugét kerusakan dalam bumoe. Ya, sabab kerusakan dalam bumoe terjadi kan sebab ulah-ulah tangan manusia. Ya. Jih dipeugah lé ureuëng nyang ikoh kayée nyan banjir. Nyang lé ureuëng kiban hubungan banjir ngon koh kayée. Ya. Banjir nyan ka Allah Taala peugah. Nyang hana peugah banjir Allah Taala dak takoh that kayée ka hana banjir. Ya, tu. Uroe nyoe pané na lom. Ya. Aat banjir. Kayée hana lé igli. Ya, tho tukang peugah, mawa-mawa hari ini. Kan? Ya, tu berarti ureuëng nyoe trok bak mawa ka geupeuteh. Jadi logika jih karena hana lé kayée, hana lé tukang tampung ie. Nyang na bak kayée, na iseurap ie lé ôn kayée, iseurap ie lé tanoh, lé ukeue kayée itampung. Jadi ie nyang rhot lam krueng nyan bacut-bacut. Uroe nyoe ka hana soe tampung, bam, rhot ujeuen ideh teucot meugulé keunoe lam krueng. Ya, dari lam krueng glé, bam, meugulé keunoe ulueng teungoh. Ya, seukejap ujan, langsung banjir. Ya, lheueh banjir, siuroe nyan ka tho lom gét. Pakon tho, ie teuh glé ka hana lé. Ya. Nyan keurusakan nyang jipeubuet lé manusia. Maka lé ureuëng hana rusak, tanyoe rusak lé gob. Nyan pih nyoe ti. Hana takoh kayée tanyoe, ka ikoh gob. Hana ikoh gob nyan, ka ikoh gob laén lom. Ya. Nyan pih hana teupeugah peugah. Bak geutanyoe hai bikoh, awaknyan ikoh. Ya. Jadi nyang keu lagée nyan neudebat lé malaikat. Ya. Kon masalah koh kayée nyoe lagée nyoe. Mana kan? Ya, nanti ka ibarat lé ureuëng kiban geukheun lé malaikat. Ya. "Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ya. Kiban? Sabab manusia nyan meunafsu. Kiban? Neupeugah, peue kheun, teuneukheun, "Inni ja'ilun." Nggih. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lôn ka lôn jadi. Hai malaikat, teupeue nyan geutanyoe manusia nyan na nafsu? Allah Taala nyang peuteupeue cit. Ya, cuma meunyoe ureuëng meunafsu, nyan teuntée, ya, ukée panyang-panyang. Ya, nam klok ukeue. Ya, beurangkasoe jih. Ya. Meunurot ureuëng, meunurot nyan klok. Ya. Jadi, dari nafsu nyan akan terjadi kerusakan. Ya. Karena manusia, peue kheun, tamak. Ya. Niscaya, ya, keujaweueb lamma, lamma taradu. Niscaya neupeuleumah akan mereka itu malaikat oleh Allah Taala akan ma yadfa'u da'wahum, akan barang, yaitu lah yang barang akan dakwaan mereka itu malaikat. Ya, neupeuleumah tu lé Allah Taala, neupeuleumah lé Allah Taala sesuatu yang bisa menolak, ya, dakwa malaikat. Peugah lé malaikat awaknyan jipeurusak bumoe, kamoe tahmid, kamoe takdis. Neupeuleumah lé Allah Taala bak para malaikat untuk menolak dakwaannya. Watée ka neupeuleumah nyan kiban, farakkaba fi Haruta wa Maruta minhum syahwatan. Maka neupaké ianya Allah pada Harut dan Marut daripada mereka itu malaikat akan syahwat, keinginan. Wa anzalahuma, dan neupeutrön ianya Allah akan keduanya, akan keudua-dua hakim di dalam bumoe. Faftatanna. Faftatana. Ya, bizahrah, maka terfitnahlah keduanya dengan Zahrah. Musilat lahuma min ajmalin nisa, dengan bungong yang ditamsilkan akan dianya bungong bagi keduanya Harut dan Marut, min ajmalin nisa, daripada seelok-elok perempuan. Ya. Jadi, neufitnah, ya, neucuba lé Allah Taala malaikat nyan dengan bungong. Neutamsil bungong nyan, ya, dengan seelok-elok perempuan. Bina ureueng inong paling lagak lam dunia. Ajmalin nisa. Okey. Ya. Ya? Zahra. Jadi bungong neutamsil kepada ureueng inong nyang paling tari. Anjit sagai ka deungoe. Sagai ka tapeugah nyoe ka akhé. Falamma waqa'a biha khuyyira. Ya. Baina adzabaid dunya wal akhirah. Maka manakala jatuhlah keduanya. Ya. Ya. Maka manakala jatuhlah keduanya, Harut dan Marut, dengannya Zahrah, niscaya dipilihkan akan keduanya di antara dua azab dunia dan akhirat. Ya, jadi watée ka terfitnah bunoe, terjadilah apa yang terjadi. Watée ka terjadi apa-apa yang terjadi, ya, neutawarkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada malaikat nyan dua boh azab. Pertama azab dunia, kedua azab akhirat. Ya, teuh pilih. Fakhtara azabad dunia, maka memilih oleh keduanya akan azab dunia. Ya. Peue kacok azeub inoe donya atau cok azeub uroe akhirat? Geupiléh, i kamoe bah inoe donya mantong. Famahma fahuma yu'adzabani ila yaumil qiyamah. Maka bermula keduanya itu diazabkan akan keduanya hingga uroe kiamat. Nyoe berarti malaikat nyan meunyoe dasar sejarah nyoe, nyoe teungoh lam azeub. Ya, meuli uroe nyan, eh? Ya, uroe nyoe sampai uroe kiamat teungoh lam azeub. Ya. Koma ilée dah. Ya. Wa naza'a jama'atun fi asli subuti hadhil kisah. Dan dakwa dawilah saboh jamaah pada dalil sebut ini cerita. Pada asal sebut ini cerita. Jadi na saboh jamaah daripada ulama geumeubantah-bantah. Peue na sejarah nyoe, peue hana? Ya. Asal jih, ya. Ya. Sumber-sumber yang mengatakan sejarah nyan meunan kejadian. Nyan geumeudawa-dawa. Na teupeugah-peugah nyan hana sumber. Ya, sejarah nyang atra hana dasar. Hana dali. Ya. Walaisa kama za'amu. Padahal tidak seperti barang yang didakwa oleh mereka itu. Ya. Pakon liwurudil hadis, karena datang hadis. Bah sihhatu biha, tetap bahkan sahnya hadis. Ya, dengannya kisah. Jadi, meudawa para saboh jamaah bunoe nyan teuntang peue na sumber ceurita nyan atawa hana sumber. Nyan lagée geumeudawa lé ureuëng nyan kon. Walaisa kama za'amu, dan tidak ada ia itu seperti barang yang dakwa oleh mereka itu. Kon lagée dakwa nyan. Pakon kon? Liwurudil hadis, karena datang hadis. Bal sihhatuhu biha. Bahkan sahihnya hadis. Ya, atau sihhatihi biha, bahkan karena sahihnya hadis dengannya kisah. Wa sayati lafduhu, dan sebentar lagi akan datang lafaznya hadis. Ya, ka. Wa min jumlatihi. Dan sebahagian daripada jumlahnya, jumlahnya peue lah? Jumlahnya dawa cukup. Sebahagian daripada jumlahnya munaza'ah, dawa kena. Sebahagian daripada jumlahnya dawa dawi itu bahwa sungguhnya Zahrah itu manakala ditamsilkan akannya Zahrah bagi keduanya, Harut dan Marut, wa rawadaha an nafsiha. Ya, dan cinta oleh keduanya akannya Zahrah daripada dirinya Zahrah, niscaya diperintah ianya Zahrah akan keduanya dengan syirik. Famtana'a, maka menegah oleh keduanya. Summa bil qatli, kemudian dengan membunuh. Famtana'a, maka menegah oleh keduanya. Summa bisyarbil khamar, fasyarabaha. Kemudian dengan minum arak, maka minum oleh keduanya akan ianya arak. Summa waqa'a biha, kemudian jatuhlah keduanya dengannya Zahrah. Wa qatala, dan membunuh oleh keduanya. Tsumma akhbarathuma, ya, bima fa'alahu. Tsumma, akhbarathuma bima fa'alahu. Fa khuyyira kama dzukira. Kemudian dengan membunuh, maka menegah ia. Kemudian dengan minum arak, maka minum oleh keduanya akannya arak. Kemudian jatuhlah keduanya dengannya Zahrah. Wa qatala, peue kheun? Wa qutila. Atau wa qatala, dan membunuh oleh keduanya. Ya. Jadi, watée ka geutamsil bunoe, ya, Zahrah nyan deungon sidroe ureuëng inong nyang paleng tari, ka keuh jatoh ureuëng nyan dua geuh keu si bungong nyan. Watée ka jatoh, ipeurintah lé bungong untuk syirik kepada Allah. Ha, geutem. Nyan han. Untuk membunuh. Nyan han cit. Kemudian jieb arak. Nyan phui bacut. Ya, maka geujieb lah arak. Ya, lheueh geujieb arak ka jatoh lom bandua geuh ngon Zahrah bunoe. Ha, lheueh nyan ka membunuh. Ya. Wa qatala, dan membunuh oleh keduanya. Kemudian, akhbarathuma. Nyan soe peukhabar? Akhbarat. Hah? Zahrah. Membunuh oleh keduanya akan Zahrah. Ka maté. Meunteue nyang bunoh-bunoh Zahrah, ka maté. Hah? Meunyoe akhbara na. Hana ta, akhbara na. Inan pu bat kiban tuléh nyan. Nyan akhbara teupeue bak Allah. Hah? Kiban terjemah? Inan. Terjemah nyang kon? Ha. Hah? Perintah dengan membunuh. Perintah membunuh, ha. Ya. Kemudian jieb arak, jieb. Ya. Kemudian ka terjadi apa yang sudah terjadi. Wa qatala, dan membunuh oleh keduanya. Hana peugah soe bunuh. Nyang keunong bunuh, hana peugah. Man lhèe geutanyoe na. Ha? Kan lhèe geutanyoe na. Si Zahrah sidroe. Gobnyan dua. Membunuh oleh keduanya. Maksud, kemudian peukabar nyang Zahrah akan keduanya dengan barang telah peubuet oleh keduanya karena barang. Fakhayyara. Fakhuyyira. Maka ditakhyirkan, dipilihkan akan keduanya kama zakaru, sebagaimana barang telah geuteupeue oleh mereka itu. Nyoe nyang cocok kan lheueh-lheueh nyan, kemudian neupeukabar lé Allah Taala akan keduanya dengan barang yang telah peubuet oleh keduanya akan nyan barang. Ya. Na keuteupeue peue-peue nyang ka lheueh geupeubuet nyan, neupeugah lé Allah Taala. Ya, até dudoe, fakhuyyira, maka dipilihkan akan keduanya, kama zakaru, sebagaimana barang disebut oleh mereka itu. Nah. Peupilih nyoe. Nyoe peue-peue ka lheueh peubuet, ka hana keuteupeue. Bak ureueng kan dasar mabök. Ya? Teudoh peue Allah Taala, ya, awak kah nyang ka lheueh ka jieb. Ka lheueh ka jieb arak. Ha, lé nyang ka lheueh, peue kheun, buet nyang keuji. Ha, lé nyan ka membunuh. Nyang kiban. Ya, peue cok uroe akhirat, peue cok uroe nyoe. Ya, piléh lé ureueng nyan, uroe nyoe mantong, ya Allah. Ha. Kan? Khuyyira, dipilihkan akan keduanya, lagèe watèe bunoe. Falamma waqa'a biha khuyyira. Ha, ya teuh bunoe kan. Ya, hana masalah. Atau, hai, telah that, cut tahu nyoe. Ha? Dipeukabar lé sinang ka keu ipoh awak laén, ju tho awak laén, pokok jih awak laén ipoh sinang nyang udép. Nah, dipeugah lé sinang. Ya, droeneuh bang bunoe pulang-pulang kan peubuet. Ya, kabeh meunan. Dudoe-dudoe lheueh nyan, ya, geupeupiléh lé Allah Taala bak dua droe ureuëng nyan, maka geupiléh lagée geupeugah bunoe watée ka deuek donya. Wa minal munazi'in al-fakhru, dan sebagian daripada ureuëng nyang dawa-dawi nyan itu bangga. Qala, berkata ia, "Hadhil kisah riwayatun fasidatun mardudatun." Bermula ini cerita itu riwayat yang fasid yang ditolakkan, yang tidak ada ianya cerita yang tidak adalah di dalam kitab Allah Taala itu ma, yaitu nyang ma di artinya kisah. Bahkan di dalamnya kitab Allah itu ma, yaitu bateue nyang ma akan ia kisah daripada beberapa wajah. Al-fakhru nyang kadang ngon nan ureuëng? Kon bangga kadang. Fakhru, fakhar. Nan ureuëng, bék boh meunan. Sebahagian daripada ureuëng nyang dawa-dawi itu al-fakhru. Ya, qala, berkata ianya al-fakhru. Ya, fakhar. Bék nan ureuëng nyan al-fakhru. Hah? Sebahagian daripada ureuëng nyang dakwa adalah al-fakhar. Ya, geukheun lé al-fakhar. Nyoe cerita, nyoe cerita fasid. Ya, mardud. Hana dalam Al-Quran sesuatu nyang tunjuki di ateueh kisah nyan. Bahkan nyang na tukang peubateue. Ya. Kah. Al-fakhru na ureuëng. Ka muphom? Hai keu fitnah. Ya, dahra nyan bungong. Dasar si bungong, nyata kalian dahra si bungong biet-biet kan musilat no kan. Bungong nyang geutamsilkan di mana musilat nyan pun dijelmakan. Ya. Ya, bunga, satu bunga yang menjelma dengan seorang perempuan yang sangat cantik. Ya. Ya, nyan sejarah. Ya. Ka. Hana dalil, yaitu nyang kena kisah nyan, nyang kheun al-fakhar. Bahkan nyang na tukang peubateue daripada beberapa alasan min wujuhin. Nah, nyoe keu jaweueb dia. Al-awwalu ismatul malaikah min kulli dzambin. Pane na ceuritanya? Idéh lé ureuëng pakon hana. Pane na? Peue alasan droen hana? Malaikat nyan ismah. Nah, malaikat nyan ismah daripada setiap dosa. Wa yujabu bi anna mahallal ismati madamu biwasil malaikah, dan dijawabkan dengan bahwa sungguh mahal ismah para malaikat itu selama kekallah mereka itu dengan wasah malaikat. Hai nyoe malaikat ismah, pajan malaikat nyan ismah? Hai seulama gobnyan malaikat. Seulama gobnyan mantong na sifeuet-sifeuet malaikat. Nyan ismah, meunyoe ka hana lé, amma idza intaqalu ila wasfil insan fala. Adapun apabila berpindahlah mereka itu kepada sifat manusia, maka tidak ada ismah, tidak ada dipelihara. Nyan ban. Ala annahu ya'lamul hadisal mazkur anna ma waqa'a lahuma innama huwa min babit tamsil la hakikat. Leubeh-leubeh lom bahwa sungguhnya hal wa sya'an diketahuikan akan kejadian yang telah disebutkan, akan bahwa sungguh barang yang terjadinya barang bagi keduanya Harut dan Marut, itu hanya saja dianya barang nyan itu daripada bab tamsil, kon hakikat. Ya. Peue lom geupeugah? Ya. Nyan kejadian nyang ka lheueh tateupeue lé geutanyoe nyan, nyan kon atra tamsil. Kon hakikat keujadian jih. Nyang tukang peugah haba jih bunoe bungong. Si bungong, bungong biet-biet, geutamsil keu ureuëng. Kan? Ya. Jadi kon keujadian keu buet nyan tamsil. Li'anna zahrah, yo, karena bahwa sungguh zahrah itu ditamsilkan, dijelmakan akannya zahrah bagi keduanya akan seorang perempuan. Ya. Jadi bungong jih menjelma sebagai seorang perempuan. Wa fa'alat bihima, dan memperbuat ia si Zahrah dengan keduanya akan ma marra, akan barang telah lalu, daf'an liqaulihim, karena menolak bagi kheun mereka itu, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yusfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ipeubuet lé si Zahrah nyan deungon Harut dan Marut bunoe, keujadian likot jih, ya, yaitu buet nyang keujih nyan peue, untuk menolak terhadap ucapan malaikat yang mengatakan, yang bertanya kepada Allah, "Apakah Engkau, ya Allah, telah Engkau jadikan orang yang akan merusak bumi dan menumpah darahkan di dalam bumi?" Pakon hana peumada ngon kamoe mantong keupeue na peugét khalifah lom manusia nyan? Meunyoe kamoe tasbeh deungon pujian Droeneuh, kamoe takdis. Nah, jadi lé si Zahrah bunoe bungong nyang geutamsilkan sebagai sidroe ureuëng inong bunoe, ipakat peubuet. Ya, deungon Harut dan Marut nyan, ya, supaya, ya, tertolak putra nyang geudakwa lé malaikat. Kama ya'ti dzikru dzalika fil hadis, sebagaimana barang yang lagi akan datang sebut demikian dalam hadis. Ka. Taulang dia tu. Ma yubtilu bunoe le. Nyang tukang peubateue kisah nyan le. Antara lain terpelihara para malaikat daripada seluruh dosa. Ya. Kheun munazi', ya, kheun mubtil. Ya. Ilôn han patéh sejarah nyan. Pakon han patéh? Karena malaikat ismah. Kheun musbit, beutôi malaikat nyan ismah, lagée droen peugah. Seulama beusifeuet deungon sifeuet malaikat. Meunyoe ka beupindah keupada sifeuet manusia, nyan hana lé ismah. Nyoe Harut dan Marut nyoe ka beupindah keupada manusia, hana lé ismah. Ya. Hana geujaweueb lé mubtil. Ya. Ilôn nyang han patéh meunyoe malaikat. Meunyoe manusia, peue han patéh. Ya. Nyoe nyang peugah droe Harut Marut nyan manusia peue malaikat? Mantan. Ya, beutôi. Ya? Ya, jadi inan dawa. Ya, ala, nyoe ala nyoe peue kheun alawiyah terhadap jaweueb kan? Ya, dijawabkan dengan sumahal ismah itu madamu biwasil malaikah. Leubeh-leubeh lom, bahwa hal wasan diketahuikan, apalagi kejadian yang mazkur nyan, tateupeue lé geutanyoe bahwa putra yang terjadi terhadap Harut dan Marut nyan adalah daripada bab tamsil, kon hakikat. Peue meudaleh man? Ya, bungong geutamsil ngon sidroe ureueng inong. Geupakée nafsu bak malaikat Harut dan Marut, sehingga Harut dan Marut galak geuh keu si bungong nyan. Kan hana peue-peue biet nyan tamsil, kan si inong biet-biet. Ya. Nyan, apa kheun? Di ateueh jaweueb. Ya, ala nyan ala lil alawiyah. Ya, leubeh-leubeh lom. Ka saboh. Mantong beurstatus malaikat, tapi ngon bungong jih. Meunyoe bak peue tukang jaweueb, meunoe peue? Nyan Harut dan Marut kon ka geupakée nafsu? Nah. Ka geupakée nafsu. Meunyoe ka geupakée nafsu, berarti ka beupindah ka dari sifeuet malaikat keu sifeuet manusia. Ya. Meunyoe ka beupindah keupada sifeuet manusia, nyan berarti hana lé ismah. Ya. Óh lheueh nyan peue lom? Peue lom? Ha. Hana mungken. Peue tapeugah lom, peue keuh? Leubeh-leubeh lom. Keujadian nyan kon nyoe basa lawét nyoe, keupeue keuh? Rekayasa. Kon atra biet-biet. Bungong, setangkai bunga ditamsilkan kepada seorang perempuan cantik. Jatuhlah cinta Harut dan Marut kepada setangkai bunga yang ditamsilkan kepada seorang perempuan. Terjadilah apa yang terjadi antara Harut dan Marut dengan setangkai bunga. Kan hana peue-peue. Ya, biet kon keujadian biet-biet. Ya, bungong. Ya. Hah? Kiban? Oh. Jieb arak. Jieb arak meunan teuka lam ceurita ka biet-biet. Jieb arak biet-biet. Membunuh orang yang tidak dikenal juga biet-biet. Kan? Ya. Artinya, nyoe sagai wika. Ya, wika nyang kon biet-biet. Ya. Nyan kheun mujib bunoe, tukang jawab. Ya. Nyan ilong ka paih ju ba phon ju. Ismah malaikat. Ya, kan? Nyan saboh lé. Enteuk tapeusaho. Jadi, meusé tapeugah nyang lagée tanyoe peue, jieb arak biet-biet. Kadang pih nyan dasar ateueh pura-pura, pura-pura lom. Meunan enteuk biet-biet pih droeneuh. Nyang yue jieb arak bungong. Ya. Ureueng inong, ureueng inong nyan pura-pura, nyang keubeh buet jih bungong. Nyang penting até-até yueng pura-pura teuh lom kadang. Arak pura-pura, jieb pura-pura, jieb biet-biet nyang keujieb pura-pura. Kan? Kadang meunan. Taeu lom teuh. Peunutoh keudeh lam tauhid teuh. Nyang keudua, Zu'ima annahuma khuyyira bainal adzabaini. Za'mu annahuma khuyyira baina adzabaini fasidun. Bermula dakwa bahwa sungguh keduanya itu dipilihkan akan keduanya di antara dua buah azab, itu dua buah azab itu batil. Nyan jak peugah nyang keu malaikat Harut dan Marut geupeupiléh lé Allah Taala peuadeueb donya, peuadeueb akhirat, nyang kon nyan. Batil nyan. Hana nyan. Nyan. Ya? Ya. Bal kanal aula, bahkan adalah yang aula itu bahwa dipilihkan akan keduanya di antara taubat dan azab. Yang aula pun taubat, pun azab. Ya. Nyan nyang aula geutakhir. Geupeugah pilihan, ya? Ya, nyoe peue, nyoe droe ka berdosa. Nyoe peue azab donya, peue azab akhirat. Ka pasti azab berarti terhadap ureueng nyang peubuet dosa. Padahai keunan bab taubat, nyang aula peue neutaubat atawa kon azab. Oi lôn azab mantong meuseu. Nyan barô eunteuk peue azab donya, peue azab akhirat. Ya. Nyan ban. Pakon geupeugah paset? Li'annallaha khayyara bainahuma min man asyraka tula umurih, fahadzani aula. Karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu neutakhyir, ianya Allah, di antara keduanya taubat dan azab akan siman yang dipeusyarikat ianya man sepanjang umurnya. Ureueng nyang lahé bak ma ikon kafé, ya, rab-rab maté nyang neupeupiléh lé Allah Ta'ala peue, peue azab kacok ikah, peue taubat. Man meunyoe keu ureueng nyang syirik siumu udeb jih neupeupiléh lé Allah Ta'ala antara azab dan taubat, kan leubeh aula. Mantan malaikat nyang baru seukejap berbuat salah, kan leubeh aula neupeupiléh antara taubat dan azab. Hana mungken nak peupiléh azeub donya atau azeub akhirat. Ya. Hai ureuëng nyang peukheun syirik simeudeb. Hai teumasok peundukong-peundukong Fir'aun. Nggak? Ha. Kan simeudeb syirik. Keuneuk maté meuiman. Lheueh meuiman maté ju. Nah. Meunyoe nyan dobat, wa yujabu, dan jawabkan, bi anna dzalika innama fa'ala taghlidan lil uqubah alaihima. Dengan bahwa sungguh demikian, pilihan nyan itu hanya saja neupeubuet lé Allah Taala karena neupeubrat beri siksa di ateueh keduanya. Wala yuqasani biman asyraka, dan tidak dikiaskan akan keduanya dengan siman yang peukheun menyekutu ianya man. Pakon? Li'annal umurat taufiqiyah la majala lirra'yi fiha. Karena sesungguhnya urusan-urusan yang dibangsakan kepada tauqifiyah itu tidak ada pijakan bagi berpendapat padanya urusan. Ya. Peugah meunoe, nyan neutakhir meunan Allah Taala untuk neupeubrat siksa. Dah jeuet takhir. Jeuet takhir dua droe ureuëng nyan deungon ureuëng nyang peusyarikat Allah. Pakon nyoe masalah tauqifiyah nyoe. Ha, masalah tauqifiyah. Yang namanya masalah-masalah tauqifiyah, nyan hana mahal untuk jak berpendapat inan. Lagée ka geupeugah nyan, lagée nyan laju. Ha, masalah tauqif. Hana komen tanyoe inan. Ha. Muphom ah? Tauqif. Cuba? Kejadian nyan. Neupeulaku meunan lé Allah Taala untuk neutulak, ya, neutulak haba malaikat deungon buet droe malaikat. Nyan hikmah neupeugah meunoe lé Allah. Jadi, meunyoe nyang tukang jaweueb, wa yujabu nyan, nyan tukang jaweueb adalah ureuëng nyang mengisbatkan kisah. Kisah nyan beutôi. Harut dan Marut nyan dua droe malaikat. Nya, nyang awal bunoe ismah malaikat nyan daripada pihak munazi'in. Hai beutih nyan. Ka, nyang keulhèe. Lhèe boh sagai. Nyang keulhèe, min a'jabil umuri. Nyan tauqifiyah tanyoe muphom kan? Ha. Sebahagian daripada yang sangat mengherankan daripada segala urusan, itu bahwa sungguh keduanya itu geupeurunoe oleh keduanya akan manusia akan sihé. Nyan hai pike. Hai dak pike sagai. Ya peugah nyan malaikat Harut dan Marut nyan geupeurunoe sihé keudroe keu manusia. Fi hali kaunihima yu'adzabani, pada hal keadaan keduanya itu diazabkan kan keduanya. Teungoh keunong azab meureumpok peurunoe gob sihé. Ya, nyan peugah paléng hireuen tu. Ya. Hai tadeungoe ka meugantung kan? Meugantung peue keuh ulèe uyueb? Ulèe bak laôt dah. Meugantung ulèe uyueb. Ha, deungon meugantung nyan peurunoe sihé. Wa yad'uwani ilaihi, dan geuseuru oleh keduanya kepadanya sihé. Wa huma yu'aqabani, padahai mula keduanya itu disiksakan akan keduanya. Nyan, itu oke. Ureuëng teungoh geusiksa geuhôi ureuëng laén untuk meurunoe sihé, nyang ka trok-trok keunan geupeurunoe lom. Kiban mungken ureuëng sedang menerima siksa tapi mengajarkan. Ya. Geuseuôt lé ureuëng nyang peugah na, nyan droen éh hireuen. Wa yujabu bi annahu la ajba fi dzalik. Dan jawaban hana hireuen donya. Ya, bèk na peugah droen ajab. Beulaan ajab, meuajebon tan, meuhireuen tan. Ya, ibaratnya. Pakon, id la mani'a annal azaba, peue kheun, yuftaru anhuma fi sa'atin fayu'allimani fiha. Pakon hana hireuen teumeulimong pih? Meulimong teuh hireuen, hai lam ujeuen nyan ka meulimong teuh hireuen. Karena hana mané bahwa sungguh azab itu dilemahkan akannya azab daripada keduanya pada beberapa saat. Ya, enteuk azab nyan kan na jeda jih. Lam siuroe simalam enteuk na jeda bacut, na leumoh-leumoh bacut. Ya, nyan lam masa leumoh azab nyan, fayu'allimani fiha. Maka geupeurunoe oleh keduanya dalam masa, dalamnya sa'ah. Nyan teungoh jeda-jeda azab, peurunoe jih laén siat. Ya, bagah-bagah jih keunoe. Ya, nyan teungoh na pri lôn siat. Jak kan. Hai kaya dek wani unoe geuhôi kan. Geuhôi ulèe keunan. Oi, soe na peureulèe jak ju keunoe. Nah, nyoe teungoh piôh siat. Nyan teulat kajang peurumpok peureumeun kah. Ha. Fayu'allimani fiha. Li'annahuma anzala. Li'annahuma unzila fitnatan alaihima. Ya, pakon hana hireuen teumeulimong? Karena bahwa sungguh keduanya itu diturunkan akan keduanya karena fitnah di ateueh keduanya. Ya, kuasa dipeuhireuen droe tiga putreun ureuëng nyan lé Allah Taala nyan untuk jeuet keu fitnah. Pakon lima waqa'a lahuma, karena barang yang sudah terjadi, yang barang bagi keduanya. Mimma zakaru 'alan nasi, daripada barang yang disebut mereka itu ateueh manusia. Ya, lita'allama, peue kheun? Lita'allumihim minhumus sahra. Daripada barang yang disebut oleh mereka itu di ateueh manusia. Ya. Karena meurunoe mereka itu manusia daripada keduanya akan sihé. Nah. Karena bahwa sungguh keduanya itu diturunkan akan keduanya karena fitnah di ateueh keduanya. Ya, terhadap barang yang terjadi, yang barang bagi keduanya. Pane barang nyan daripada barang yang disebut oleh mereka itu di ateueh manusia. Karena meurunoe mereka itu manusia daripada keduanya akan sihé. Jadi, geupeutreun nyan dua droe Harut dan Marut nyan keunoe u donya. Peurtama jeuet keu fitnah keu droe geuh dan jeuet keu fitnah keu manusia laén. Ya, peue teuma fitnah manusia laén, jak meurunoe sihé bak ureuëng nyan. Empoh. Diturunkan akan keduanya karena fitnah. Alaihima, di ateueh keduanya, Harut dan Marut. Ya. Lima waqa'a lahuma. Nya. Karena barang yang terjadi, yang barang bagi keduanya. Pane barang nyan daripada barang yang telah disebut oleh mereka itu. Ho terjadi di ateueh manusia. Pakon terjadi di manusia? Karena meurunoe mereka itu manusia daripada keduanya akan sihé. Ya. Jadi peutreun nyan jeuet keu fitnah meularat ateueh droe geuh dan meularat di ateueh manusia laén. Kadza afadal Allamah Ibnu Hajar fi Zawajir fi Bayani Sihri. Demikian neupeugah oleh Allamah Ibnu Hajar di dalam kitab Az-Zawajir pada peunyata sihé. Dan terkadang-kadang sungguh neubi faedah ia Ibnu Hajar pula pada peunyata jieb arak. Dari kisah mereka nyoe, dari pat, dari buat nyang kemarin. Gohlom. Gohlom trok bunoe. Angat koma sagai bunoe. Ya? Gohlom habéh, gohlom habéh. Hana habéh sejarah, ya. Lheueh ukeue lom, lheueh likot. Nyang ka lheueh peugah sejarah. Hai ka sampai peugah peue kheun meugantung. Jadi baca ukeue ngon meureumpok hadis ma ya'ti bunoe. Akhraja Ibnu Hibban fi Sahihih. Neutakhrij, neupeuteubiet oleh Ibnu Hibban dalam Sahihnya Ibnu Hibban kheun ki as-sahih. Kheun ki as-sahihu waqfuhu. Kheun ki bermula sahih itu tawakufnya hadis. Ya. Di ateueh Ka'ab, daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Bahwa sungguhnya Ibnu Umar itu mendengar ia akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bersabda ia, peue sabda Nabi, sesungguhnya Adam manakala diturunkan akannya Adam kepada bumi, niscaya berkatalah malaikat. Ai, artinya apa yang dikatakan malaikat, "Rabbi, wahai Tuhanku, apakah telah Engkau jadi di dalam bumi akan orang yang membuat kerusakan dalamnya bumi dan menumpah ia akan darah? Dan bermula kami, itu kami tasbih dengan pujian Engkau dan kami takdis bagi Engkau." Qala, niscaya menjawab ianya Allah, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Saya mengetahui, paling mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Ya. Qalu, berkatalah mereka itu para malaikat. Ya, neukheun lé malaikat. Rabbana nahnu atwa'u. Atwa'u. Qalu rabbuna nahnu atwa'u laka min bani Adam. Ya Tuhan kami, bermula kami itu lebih taat bagi Engkau daripada anak Adam. Kamoe nyoe lebih taat ketimbang daripada anak Adam, ya Allah. Nyan geukheun lé malaikat. Berkatalah Allah Taala bagi malaikatnya Allah, "Halummu malakaini minal malaikah." Ke sinilah atau hadirkan olehmu akan dua orang malaikat daripada segala malaikat. Ya, dipeugah meunan, kamoe leubeh taat daripada anak Adam, nyang kamoe nyang ka mandum malaikat. Ya. Hai nyang kheun jih meunan mandum malaikat ti. Dudoe peugah Allah Taala, "Am nyang meunan ci cok keunoe dua droe malaikat." Fananzuru kaifa ya'malani, maka kami lihat bagaimana beramallah keduanya. Qalu, berkatalah mereka itu, "Rabbana Haruta wa Marut." Ya Tuhan kami, ini Harut dan Marut. Dua droe malaikat nyan empat, Harut dan Marut. Qala, "Ihbita ilal ardi." Turunlah dua kamu ke bumi. Fatumusilat lahuma zahrah. Nyoe hadis. Ya, maka ditamsilkan bagi keduanya akan setangkai bunga, imra'atan, akan keu sidroe ureueng inong, min ahsanil basyar, daripada seelok-elok manusia. Faja'aha, maka datang oleh keduanya akan dianya Zahrah. Maka bertanya oleh keduanya akan ia Zahrah, akan dirinya. Ya. Geujak keunan bak si Zahrah nyan, trok keunan geutanyong dua, kiban droeneuh. Hai teuntang si Zahrah nyan geutanyong. Ya. Faqalat la, geulakée kon geutanyong. Eh? Buet nyang geulakée. Maka geulakée oleh keduanya akannya Zahrah, akan peue geulakée akan dirinya Zahrah. Maka jaweueb lé Zahrah, "La, han, bék. Wallahi, demi Allah, hatta tatakallama bihadzihil kalimat minal isyraq." Barô kutem ilôn droeneuh sehingga neumeututoe deungon ini kalimat daripada kalimat peusyirik. Qala, berkatalah keduanya, "Wallahi la nusyriku billahi abadan." Demi Allah, han kamoe beusyarikat deungon Allah seulama-lama. Fadzahabat anhuma, maka beurangkat ianya si Zahrah daripada keduanya. Tsumma raja'at, kemudian ka gisa lom bak sot kepada keduanya. Wa ma'aha sabiyyun tahmiluhu, dan besertanya si Zahrah itu kanak-kanak yang membawanya Zahrah akannya kanak-kanak. Fasa'alaha nafsaha, maka geulakée oleh keduanya akannya si inong, akan dirinya si inong. Nya, watée gisa lom ka ipuwa aneuk miet keunan. Geulakée lom lé ureuëng jéh bunoe. Nya, faqalat la, ijaweueb lé si Zahrah nyan lom, han. Wallahi, demi Allah, hatta tasyruba hadzihil khamar, sehingga engkau minum akan ini khamar. Fasyariba, maka minumlah keduanya. Fasakara, maka mabuklah keduanya. Fawaqa'a 'alaiha, maka tertimpalah keduanya di atasnya bunga. Wa qatala as-sabiyya, dan bunuh lé mereka itu akan sabi. Orang tak dikenal rupanya sabi. Wa qatala as-sabi. Maf'ul ka ubah bunoe jih. Falamma afaqa qalatil mar'atu, maka manakala sembuhlah keduanya, sembuh daripada mabuk, qalatil mar'atu, berkatalah perempuan, "Wallahi ma taraktuma min syai'in." Demi Allah, tidak engkau tinggalkan oleh kedua kamu daripada sesuatu. Peue? Abaituma alayya illa fa'altumahu hina sakartuma. Demi Allah, tidak kamu tinggalkan daripada sesuatu yang telah engkau enggan oleh kedua kamu di atasku, kecuali telah engkau perbuat akannya sesuatu ketika mabuklah dua kamu. Ya, watée ka jaga geupeugah, "Demi Allah, ubena buet nyang até lôn yue bunoe han neutem, man mandum kabéh neupeubuet watée mabök nyan." Ya, buet-buet nyang han neutinggai, han tem yue, han tem até lôn yue bunoe, nyoe ubena kabéh neupeubuet mandum, hana lé tinggai. Ya. Fakhayyara. Ya. Fakhuyyira. Maka dipilihkan akan keduanya ketika demikian di antara azab dunia dan azab akhirat. Nyang peupiléh soe, Allah Taala? Heh? Pane si inong nyan, teuma? Fakhtara azabad dunya, maka geupiléh oleh keduanya akan azab dunia. Intaha, habéh hadis. Nyang keu nyang hadis. Hadis daripada Ibni Umar. Qala inna rajulan qasadahuma liyata'allama sihra, fawajadahuma mu'allaqaini bi arjulihima muzarraqatan uyunuhuma muswaddatan juluduhuma, laisa baina alsinatihima wa bainal ma'i illa qadra arba'i asabi'a. Ya, kheun ki. Oh, kai tajok-tajok meulingkeu-lingkeu tu. Lingkeu-lingkeu. Berkatalah Ibnu Abbas, dan bermula demikian, apabila geuteupeue oleh keduanya, annahu, nyang ka teuingat bahwa sungguh nya annahu yanqati'u, wa dzalika id alima annahu yanqati'u, Fahuma bibabilon yu'adzabani. Hah? Dan bermula demikian. Ketika geuteupeue oleh keduanya akan bahwa sungguhnya hal wasian itu terputus ia. Peue nyang terputus? Inqita' bu ka. Ka abéh mabök bu. Fahuma, maka bermula keduanya itu di Babil. Yu'adzabani, yang diazabkan akan keduanya. Keungki bahwa keduanya itu disangkutkan akan keduanya dengan rambut keduanya hingga uroe kiamat. Keungki bahwa sungguh keduanya itu manqusani, yudrabani bisiyatil hadid. Manqus, manqus peue? Ulée wiyueb. Manqus na kasa. Menungging. Ya, dipukulkan akan keduanya dengan seunuet beusoe. Peue ulée wiyueb culok beusoe dalam bu? Manqusun. Kadang jih, peue keuh? Geutunggeng ulée wiyueb. Péh teuh beusoe. Nyoe? Ha. Ti ulée wiyueb nyoe. Péh beusoe. Keungki, bahwa sungguh sidroe ureuëng agam nyang kasat ia akan keduanya, supaya bahwa agam meunoe ureuëng agam akan sihé, maka geupeudapat ia akan keduanya akan yang tersangkut keduanya. Ya, dengan dua kaki keduanya, lagi yang ditusukkan akan mata keduanya. Peue? Muzarraqah. Lagi yang hitamlah kulit keduanya. Tidak adalah di antara lidah keduanya dan di antara ie kecuali kadar peuet neuk asabek. Ono. Antara ie ngon lidah. Kon peuet neuk saboh-saboh, eh? Peuet neuk meunoe. Peue? Kebiru-biruan. Kebiru mata ju. Yang dibirukan akan mata keduanya, lagi yang dihitamkan akan kulit keduanya. Ya, meugantung bak aki. Ya. Meugantung bak aki. Berarti ka ulée wiyueb. Ya. Mata ijo. Rusok lam. Ya. Mata ijo. Ya, biru mata ke. Peue muzarraqah, ha? Ya. Muzarraqah. Ya. Muzarraqah biru mata. Ijo. Ma, ya, muswaddah. Juluduhuma, hitam kulit. Ureuëng keunak meurunoe sihé bunoe. Peunteng that kan keunak meurunoe sihé, teulat keujak. Ban trok keunoe kalon ka meugantung bak aki, berarti ulée wiyueb. Mata ka ijo, kulét ka itam. Lidah ngon ie lheueng peuet neuk jaroe. Wa huma yu'adzabani bil atash, dan bermula keduanya diazabkan akan keduanya dengan gerah. Gerah cukup gerah. Ie peuet neuk jaroe treuk han trok, ban cukup sakét. Ya, ie na rab-rab trok, tapi hana trok-trok. Falamma ra'a dzalika halahu. Halahu. Maka manakala melihat ia, ianya laki-laki akan demikian, halahu. Jeuem hala. Halaha, halahu. Hawwala. Hala. Hah? Manakala melihat ianya laki-laki akan demikian, halahu, niscaya menakjubkan ianya laki-laki atau menakutkan ianya laki-laki. Faqala, maka geukheun, "La ilaha illallah." Hireuen geuh, ya, hireuen meunyoe teukeujot. Nah, teukeujot la ilaha illallah nyan, falamma sami'a kalamahu qala, "La ilaha illallah." Watée geudeungoe oleh keduanya akan kalamnya laki-laki, niscaya berkata oleh keduanya, "La ilaha illallah." "Man anta?" Siapa engkau? Qala, "Rajulun minan nas." Saya ini laki-laki daripada manusia. Faqala, maka berkata keduanya, "Min ayyi ummatin anta?" Dari apa umat engkau? Qala, "Min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Ya, berkata ia, "Aku daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Qala, "Awa qad bu'isa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam?" Adakah sungguh dibangkitkan akan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala, "Na'am, ya." Faqala, maka berkata, "Alhamdulillah." Wa adharal istibsyara, dan menampakkan oleh keduanya akan kegembiraan. Faqala rajul, ya, maka berkatalah laki-laki, "Mimma istabsyarakuma?" Dari apa yang menuntut gembira ia akan kedua kamu? Qala, "Innahu nabiyyus sa'ah." Ya, sesungguh berkata ya. Nyang ka qala ke? Dan nyang lé ureuëng agam bunoe, peue nyang menyebabkan droen bergembira, istabsyara? Apa yang mimma, sesuatu yang menggembirakan ia akan kuma, akan kedua kamu. Geujaweueb, "Innahu, sesungguhnya Muhammad itu nabi saat ini." Nabi sa'ah, nabi saat ini. "Wa qad dana inqida'u adzabina." Meunyoe Nabi Muhammad jameun nyoe, wa qad dana, dan sungguh hampirlah, berlalu azab kami. Nyoe Nabi Muhammad ka bangkit, nyoe berarti kamoe karab habéh. Ya, karab habéh azab. Nyan ban. Hah? Tihi. Ya. Bersambung, ha, boleh. Ya. Pun na geupeujadeh gobnyan nyang gacok katanya. Ya, kan? Peue ka hana jadeh, ha, boleh. Ha? Ureuëng meudat teuhé. Bak geukalon nyan gurée ka meungandong lé uyueb. Teukeujot geuh. La ilaha illallah geuh. Maka meunan gurée lôn ka. Hai latih geuh. Ha. I ureuëng nyan pirok seuôt. La ilaha illallah. Ha. Tho droeneuh. Ha. Lôn manusia. Ureuëng nyan pih sampoe ka peugah droe manusia. Lé geuteupeue jih kon manusia. Ureuëng nyang jak mita nyan. Kan? Deh, soe droen kon geujaweueb lôn. Soe droen hai lôn. Nyang keu soe neuh, hai lôn pulan pulen, gampông pui pulen. Nyoe kon, soe droen, lôn manusia. Oh, geuteupeue jih malaikat. Atawa geuteupeue kadang ka meugah, ha? Karena ka meugah-meugah, ha? Mana meugah, pane geuteupeue jak cok keunan. Ngaruh. Ha, lôn manusia geupeugah. Ha, droen malaikat. Geutanyong umat teuh droen. Lôn. Lôn umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad. Ka geubangkét Nabi Muhammad. Oh, ka. Ka, ka. Alhamdulillah. Meuri meumak-mak muka geupeujeuet. Teuka nyan, teuka alhamdulillah kan. Meuri seunang. Geutanyong lé ureuëng agam nyan, "Man pakon seunang nyoe?" Até Nabi Muhammad ka geubangke, "Wah, han seunang teuh. Nyan kon Nabi akhé zaman, nyan Nabi masa nyoe." Meunyoe Nabi masa nyoe ka trok, nyoe tanda kamoe hana treb lé. Treb lé lam adeueb nyoe. Nyan seunang geuh nyan. Nyan ban sejarah. Na meuri phui bak ulée teuh. Heh? Meuri phui, kan? Ya. Memang dak phui nyan na meudawa, na nyang peugah na sejarah nyan, na nyang peugah na. Ya. Lam kitab tauhid putôh lé. Yang namanya malaikat hana meunafsu. Meunyoe ka meunafsu, ka keu malaikat. Hah? Nyang keumeunang. Wallahu a'lam bishawab. Jadi kan, nyan kebersihan payah jaga, payah.